Bit hubungaken marèng lè' ghulunèng. Mahun, mok mahun, sehingga kaum-kaum Quraisy, kaum-kaum kelompokna Abu Jahal, kelompokna Abu Lahab, pasti, ya, mok mahun, ta' bisa nondhu'. Ta' bisa nondhu'. Ta' bisa nondhu', aduh, nggak nondhu'. Karena pun ta' percaya ka Kanjeng Nabi, ta' percaya terhadap Allah, sehingga èbèrri' musibah bi' Allah, azab, lè'èrra ta' bisa nondhu'. Naudzubillah. Naudzubillah. Mon pas santrè alumni kabbhi, gara-gara ta' parcajâ ka Qur'an bân ta' parcajâ ka kètabnya. Tao jâ nèka, empèyan èpasangè lè'èrra, èpasangè talè bân Allah, ta' èpatangalè, empèyan ta' bisa nondhu'. Siap, nè? Siap? Ta' kèra siap, ten. Ibarat ma, endâ' ta' endâ', sampèyan senneng ta' senneng, santrè maupun alumni, masyarakat sè kabbhi, pabila bâdâ keterangan sè di Al-Qur'an, jhâ' coba-coba jârèya kan Qur'an, kan dhâbuna Ustaz Iban, sè adhârângngaghi, yâ, bhâi, bhâi. Jhâ' empèyan mè' lè'èrra ètalè'è bân Pangèran, ngghi. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fa hiya ilal azqani fahum muqmahun. Pas ta' bisa nondhu', adhu, ngamodol macana mandhellik, ta' bisa ngèddhep. Ngghi, ta' ngèddhep. Nah, mana acara ghânèka èngghi, karena orèng-orèng sè maca cara nèka ta' osa mènta, ten. Orèng sè maca Yasin nèka ta' osa mènta. Pokok pon maca mon èsalaè bâdâ bâlâ'en pon. Orèng sè maca Yasin, bâdâ bâlâ'en, ta' osa mènta, ten. Orang yang baca Yasin, siapapun yang baca Yasin, ndak usah minta sama Allah, "Ya Allah, orèng sè la nyala ka kaulâ matana jhâ' bisa aghedhep," ta' osa, ten. Lè'èrra jhâ' bisa nondhu', ta' osa. Pokokna la maca, orèng sè maca Yasin pas èsalaè, dâteng ayat nèka, wan. Ini ayat nèka bârâmma? "Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan ilal azqani fahum muqmahun." Dâteng aja Pangèran aghâbây taè lè'èrra, lè'èrra. Polana la orèng ghânèka pon maca parcajâ ka Pangèran. Pon, ngghi. Nèka katarènna sampè' ayat kan ka'dinto bhâi sakonè', ngghi. Polana, mon jhâlân jam 8, ngghi ta' nyaman jhâ' nèng-ngèrèng marè ghi' buru jhâr-jhârân. Jhuru parkara jhâ' pon ollè sataon ghi' ngajhiyâ sampè' kok 3 jam torè. Nèng samangkèn pon buru jhâr-jhârân, ngghi. Ghi' buru jhâr-jhârân sakonè', malèna apa ghi' lebur ngajhi. Napa polana? Pon tafsir Hamamena ta' èbukka'a polè bi' kaulâ. Tolè sakonè' sakaterrangan. Mon ca' na'-ana' kaulâ, manto kaulâ nèka, eppa'na poboi kaulâ, ampo parangè onèng ka santrèna. Bahwasanya orèng sè nyarè èlmo nèka, sampèyan ghânèka mangkèn ghânèka, masa' toju' ka tèka, ta' toju' ka bâto, ta' toju' ka karpet. Embiyan toju' ka kalèmbângnga malaèkat. Bujâk sè kèngèng tangan, lèmbâng kalèmbângnga malaèkat, embiyan ta' molè. Ta' molè. Ta' pulang. Sampèyan kalau tahu bahwa sampèyan duduk di sini, duduk terhadap sayap malaikat gara-gara ta'allum. Ta' pulang sampèyan. Hampir hattal hitanu fil bahri, sehingga ikan yang di dasar lautan. Cuma saè-saè ngapèra ikan, jhuko'-jhuko' satasè' Banyuwangi. Hattal hitanu fil bahri, sehingga ikan yang ada di lautan seluruh, di segala penjuru dunia sekarang ingin berdoa hanya dilimpahkan pada orang yang ta'allum, yang belajar kayak ini. Ya apa? Kira-kira anak cucu kita lah bânnya' kèra nanti kompoy sabânnya'an jhuko' è tasè' bârâ. Oh, ta' kèra. Ta' pon mardi, na pon binè lagi. Ta' kèra. Samardi-mardina binè, ta' kèra andi' ana' sabânnya'an jhuko' è tasè'. Lah, mangkèn sekarang ini. Sekarang ini, wah, tas ikan, ghânèka, è kolam, yang di lautan seluruh penjuru dunia, ikan, yang kecil, yang besar, sekarang berdoa. Hanya doa ini dilimpahkan pada orang yang mendengarkan pembelajaran agama. Amin. Amin, ya Rabbal. Aduh, ya Allah, embiyan mon onèng. Ijâ pènta samangkèn, pon. Teka pènta samangkèn ghânjhârânna. Ya Allah, ghânjhârânna ngajhi kaulâ sè samangkèn nèka parèngaghi nèng è dhunnya saparo, ya akhèrat saparo, ca' nembiyan, pon. Mèntana ca' nembiyan. Mogi ghâbbi nèng è dhunnya ca'an, nèng è akhèrat paghi' ta' ollè. Akhèrat paghi' ta' ollè. Pènta sampèyan samangkèn saparo, ya Allah, ya akhèrat saparo. Ta' kèra èabi ka kana' potona embiyan. Ollèna ngajhi ghânjhârânna, ghânjhârân nèka ca'an kaulâ bân embiyan ca'an kèyaè. Mon ca'an Allah napa ghânjhârân? Ujrah. Napa ujrah? Bâjârân. Bâjârân. Ngghi, ujrah itu adalah bâjârân. Bâjârân arè ngajhi nèka, mon pas èbâghi kabbhi, Bu, posang, ya. Posang. Teka kamma kèyaè èsarè, ya. Dari lebur bâjârân itu. Èsarè. Èngèng mon èbâghi, sakèng ta' èbâghi nèng dhunnya, di pondhuk dunia ini. Ngghi. Siap. Siap. Èbèrri' ghânjhârân lagi, sè. Senneng bân nèng sè. Èso'na ghi' mano'na jhuko' satasè' sadhunnya gini. Senneng ta' senneng? Senneng ta' senneng? Iyâ, kèng mon ta' senneng kaduwâna jhuko' gini sala ghâllu bân ngene kan, ghi. Jhâ' mon bân ta' èmo mellè konsentrat makana jhuko' ka tasè', ghi. Èngghi, enten. Sè ngajhi èmo mellè konsentrat, bân, "Ayo, jhuko', kakan, yâ. Engko' duwâ'aghi, duwâ'aghi engko' ter ta' maso' naraka." Nèng ngajhi nèka bân enten. Mon ngajhi nèka ghi' èmo abân, abân. Dan ini hattal hitanu fil bahr. Walaupun itu ikan, sehingga ikan yang ada di lautan sedunia ini, tidak hanya satu Kabupaten Banyuwangi atau se-Indonesia, enggak. Sadunia. Jhuko' nèka. Kènè kaghi' jhuko'on, belum malaikat lagi. Belum malaikatnya. Belum senangnya kakè kaulâ bân sampèyan. Betapa bahagianya sampèyan. Sampèyan tao nèng ayat nèka nèka, "May yaqnut lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan ajarallahu marratain." Seandainya ada perempuan, hei perempuan Nabi, taat kepada Allah, dan anak cucumu, kok anak keturunan kamu taat kepada Allah, wa ta'mal salihan, kemudian ngalakoni bagus kayak ini, ajarallahu, moko ganjar sapa Allah Subhanahu wa Ta'ala marrataini, ing dua kali lipat, dua kali lipat. Lamun firman maca salawat sakalèyan, ganjarna 10. Tapè ganjarna sè bâgi ka eppa'an bân emma'an sè kadhung tèdungan nèng bungko, 20. Eppa' sè ta' onèng napa, lho. Embiyan sè ngajhi mangkèn eppa' ta' onèng napa, ollè ganjaran 20. Bâdâ polè sè palèng nyaman. Eppa'an pon ollè 20. Karana kompoyya maca salawat, kaèna sè ta' onèng napa, ollè ganjaran 40. Ya Nabi, salam alaika, kaè ollè ganjaran 40, polana firman maca salawat. Saè ta' saè? Saè ta' saè? Saè. Dhâddhi ya odi' nyaman. Pas ta' maca salawat, tekka' pèra' seminggu sakalèyan. Yang mana emang? Ajarallahu marratain. Kan? Kan Pak Bu tanya. Mon nga' ghulâ bârâmma, Ustaz? Pak Bu, Pak Bu tanya. Kaè ghulâ pon lambâ' ghânèka embiyan. Embiyan samangkèn nèka sè masenneng kaèna. Sè masenneng juju'na. Mon sè model ri'-bâri' mola ghulâ ta' onèng ghulâ ghi' samangkèn nèka. Tanang ayang ka amin, ya Allah, kaso'on, kompoy, ana', samangkèn nèka akèrèm ka ghulâ. Ka kobhurân, dâpa', dâpa'. Dâpa'. Wah, ya Allah, sennengnga. Sennengnga ghi. Sennengnga. Ghânèka. Senneng, tadâ' sè kasennengnga, tapè mon apolong. Polong ka pangajiân semacam ghânèka. Bâh, pangajiân jhâ' mèlè ka'dinto malolo. Nèka sèttong dâteng malem Minggu nèng, Pak. Ini Bapak Ji, nèng pèyan bâdâ ghi? Pak Nur, Pak San bâdâ? Mènèng Minggu dâteng mènèng pèyan bâdâ? Ya, Pak? Entar, itu kata yuk, jhâ' mencet penano. Yang penting, ya, ngaji. Ta' osa mon ka'dinto. Ka'dinto laèn. Lingkungan. Mandhâr moghâ èparèngana sempat, ghi. Parèngana sempat, ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huh, embiyan mon ghi' sini gini, bâdâ polè sè rajâ'ân. Bâdâ polè embiyan. Man intaqala, nèka Kanjeng Nabi, "Man intaqala liyata'allama ilman." Sè pasèra orèng sè ngallè sokona, melangkahkan kakinya, liyata'allama, karena tujuan ta'allam, ingin menuntut ilman, terhadap ilmu. Maka ghufira lahu, moko den sepura lahu kadhi wong kang nglengkahaken sikilè, qabla, ing dalem sadurunge, an yakhtuwa, yen to wis pindah apa sikilè wong iku saking lawange. Labâng sokona sè kacèr ghi' ta' locot. Pura lengkah, pura. Embiyan sokona sè kacèr ghi' ta' cokot. Tadâ' pon dusana nyabi. Embiyan padâna bayi baru lahir dari ibuna. Amin. Amin. Abi embiyan. Pèra' niat. Oh, engko' èjhâ ngajhi, engko' entara. Ghi' ta' locot bâlâgghâ' sokona sè kacèr dari labângnya. Kaki sebelah kiri belum lepas dari pintu, apa, dari pintunya. Dosanya sudah dihabisi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah, bârâmma indahnya orang kita kumpul ngaji. Mudah-mudahan kita diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin ya Rabbal Alamin. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Dhu Ghustè, dhu Ghustè, hadapan Nabi sè èpèlè, Nabi Muhammad, padâpa'aghi sadhâjâ hajat kaulâ. Ghustè, dhu Ghustè, sapora'aghi dhusa kaulâ. Engka' tennengnga, sè otama dhusana rèng seppo duwâ' kaulâ. La ilaha. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dhu Ghustè, adhu Ghustè, sapora'aghi dhusa kaulâ sareng sadhâjâ dhusana para ghuru kaulâ. La ilaha illallah. La ilaha, la ilaha Muhammadur Rasulullah. Kaum muslimin, muslimat, seppo anom, lakè' binè', sapora'aghi dhusana, dhusa rajâ jhughân sè ghânè'. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Engka' tennengnga, ya Rabbi, ilahana, istajib du'aana, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Dhu Ghustè, tarèma'aghi sadhâjâ du'a kaulâ. Ka ajunan abdhina nyembhâ, ka ajunan nyo'on partolongan. La ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Amin ya Allah, amin ya Allah. Ya Allah, amin ya Allah. Ya Allah, Rabbal Alamin. Jaddidu imanakum biqaulihi la